Saltham Romwi Chwngpherang tei Nungjaknai Kaham kwrwi Wngma bai Jungjalo Khlaijak Purba Manikya Dewan Amchaini Tong Kosong Lukurok Aboni Bagwi Tangsalo Karbook-Jatanbari Lahar Kaswlaikha Amchaini Lukurok Lahar Kasujangmani koktuma mankino pate Manthai thangu Sokthai police te Jatanbari electricity office ni adongrok Pati mungnutui koktumani bisingtui shoiman kha Saltham Romwi Karbook-ni is Manikya Dewan Amchaini Lukurok Jungjalo Khlaijak Chwngpherang kwrwini bagwi Aboni bagwi Manliya Nungjaknai Kaham Jungjalo tui wairwaino Chwngpherang Department of Khlaijak mani Piaban harjakleya mungsa saktharmung Pati mungote mungsa lama kwrwi Wngma bai Amchaini Lukurok joli saklai Karbook-Jatanbari thangmani lama boiragi dokan Amchaio Lahar Kaswlaikha Aslo boroni Jungjalo tui belai kheno khadojakmani koksaka Amchaini Lukurok जों दिनै अरम जों गथ'लायखा बोरेक दोआनो आन्दार करबुक सब डिविजन जों अरम मा गथ'लाय माने इनका दिन राव इसिन अर कारेन्ट करेका तै करे इनके तै नुंजानाय बो करे तो गुजानाय बो करे इनके ऑब्वियसली पब्लिक रो टॉर्चरिंग तंबाय हा अरिसान फाइन बायनो जों बाइक दो और दा दिनै लामा कासुला एंड मोर ओवर सा कलायो जों पर्सनली S0 no all khai ha report boro ha boro no current bange ke borok sawo je tini phoyo no borok nokhajak current sna wani ke tabok rondi pray duita bajil ha duita baje bo mungsa boroni labor phaiye boroni department ni borok phaiye na samang khajaga na tangjaga taksu jora current kre ai mang soro bike do lama ka soani teinagan bang current nagan bang tini Boni bai wasongnai dosuk jora tongnai tongye ta ko already जों 1 घन्टा ऊपर हा कासुमानि के पब्लिक रोबो yang phayan khangani already disturb to ha lok pirogani ge जों waso je SDU phayasa concern department phayasa जों o lama no जों ya kaya ida police personnel concern phaila ambaro ei sakani kono borok phayako na electric department ni hoite borok kono borok phaya sakani Lahar Kasujangmani koktuma mankino pate Manthai thangu Sokthai police Jatanbari electricity office ni adongrok Aboni yagla Amchaini Lukurok bai koklam salai dakti Chwngpherang ni chef sabrojangna hene samani bai rosawina harjakha Lahar Kasumung It's your responsibility, it's your system. Get my you are going for it. Yeah, I have to try it. You are okay. But that's not 90%. But I can mention about that. That's what I'm saying. You are not Yang dikhakso faising Hunkhe damni Romwi Lahar Kasujak tongmani bagwi thangfai khainai Lukurok lama khasaro no kosawi tongnani nangkha Abati mungnutui no asijak tabuk dalbidal sungmung Jikon mikon Manthai Sokthai manani Hunkhe salgrum no Lahar Kasunani nangnai haide Piaba kebuni thani kori aboni firokmung Bureau report Chini Khorang